ngijabule kakhulu abanye balimazile ngokuthi ngingabanawo ngisho ilokhunjane lokhu okufaka imali bakhala bathi bona ngabe semphonsela lo muntu siyathanda ukumphonsela bangibuza ama-akhawunti ngathi mina cha basho banye bathi bona sizwile moda une-ID vele ikhadi akwazi ukulenza size sifike lapha sikhona kufike uSibiya ahamba nabakwakhe bawa-Home Affairs wathi kwathiwa bathi aba-Home Affairs bacele ukuthi uSibiya wathi uSibiya ucela ukuthi amthathe ubaba amngcwaba ekugcineni bese belandelelela-ke i-ID namba abaka-Home Affairs phambi kwethu uma ukuba mhlamba ngikholwa ngilandele uSibiya uzokwazi ukuthi ayelande bona labantu ababili ngaso sonke isikhathi uhleze ngitshela ethi hayi ngikhululeka ndoda mawula kumina lento le izolandelela izotholakala yabo so mina into engicela kubona ngicela ukuthi uma ngithola i-ID mhlawumbe ngathola noma into ohanyana akwazi ukusebenza ngoba ngumuntu wona okhuthele okwazi ukusebenza kodwa but angifundanga ngifuna ukuqamba uma ngangifundanga yabo so kodwa ngiyakwazi ukulima ngiyakwazi ukuhlakula uma ngathola uxhaso ngithola usizo phumelele sichazele nje ukuthi kuthini kuwena njengoba namhlanje esekwazekile ukuthi ubaba akhwezeke siyakhumbula ukuthi uveze ubunzima obuningi obukade bukuvimba ekuthenini ungakwazi ukukhweza ubaba njengamanje abafundisi bonke babonile bakhona futhi sengijabule kakhulu ngoba sebevele babuye bashumala nokushumala ngumuntu ongakwazi nokulandela isonto ngoba inhliziyo yami bihluthwa kakhulu ngibona uma ngathi ngingena esontweni already vele ngisangabulala umuntu yabo ngcono ngivele ngiyeke ngihlale phansi ekhaya kodwa ngibhema ngiphuza anginanto yabo so ukukhumbula uNkulunkulu ngiyamlandela ngiyathandaza ebusuku nasemini mhlambe mayelana ne-protection order akukho yini mhlambe amaphoyisa asekafika kwena ngakho ngoba ngiyakhumbula ukuthi ikhona indaba yayo i-protection order since ubaba shonile ngangilindele wona amaphoyisa vele kodwa abangaze afika namhlanje akazafika angiyazi namanje into wangibekile endlini nje iqhubeka iyapi ngoba yona kushuthi isaqhubela i-protection order kodwa emsemhlabathini abezi ukuzokhansela lento yabo leyo nto le engade ngisayibuzayo yona ukuthi konje ngizoyikhuluma kubani le ndaba ye-protection order ukuthi lento le ngihlale nina endlini ngiyenze njani ngicela ukuthi bangiphendule-ke bona-ke ngoba phela ibona abantu abayenza yabo ngingabonga uma bengangiphendula besho ukuthi protection order le iyakuphi-ke manje-ke ngihlale nawo ubaba Stidi sisabophene naye kodwa mina ngimxolelile ngicela ukuthi ahambe ngokuthula abantu batshengise ukuzwelana nawe kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana uTikTok abanye bacela inamba yakho uyasho ukuthi abanye bakuthintile uthi nje elakho ngijabule kakhulu abanye balimazile ngokuthi ngingabanawo ngisho ilokhunjane lokhu okufaka imali bakhala bathi bona ngabe semphonsela lo muntu siyathanda ukumphonsela bangibuza ama-akhawunti ngathi mina cha basho banye bathi bona sizwile moda une-ID vele ikhadi akwazi ukulenza ngajabula kakhulu ngoba okokuqala nje beqala bephuma la ekhaya kwangena i-call eqhamuka eCape Town waba umuntu owokuqala nje wafona waqhamuka eCape Town wathi siyaluza udaba lakho futhi solulandela ngacakeka mina ngoba ngifunda ukuthi uzolandela kanjani eCape Town kanti izona ingcingo lezi zizokwazi ukulandela into yakho namhlanje ngiyakwazi ukungcwaba kusasa ngibheke ukuthi bangilande ngikwenza i-ID siyabonga kakhulu yebo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Do you guys remember le story sazakhele Cingi lo bekatrenda lamaviki laphelile kokuthi ufunga gomela yena uthi baba wakhe ngeke azamgqwabe uthi ngeke amgqwabe baba wakhe because baba wakhe uma kakhulu akazange amendele lutho bekangamseti ngalutho instead baba wakhe bekanentombi wayendisa certificate of security for lo mntwana leyo ntombi leyo yena akasamendele lutho akasamsete ngalutho uswela ngisho i-ID wathi asekatoshona baba wakhe wahamba yomendisela protection order so budi nje bekasho ukuthi soze ngamgqwaba soze nje ngamgqwaba abantu bebamncenga bathi bacela amgqwabe ngoba ngibaba wakhe
athi bani mina andizi. So i-update yaleso story ke leso, finally Baba Zakhele was laid to rest. I think yesterday, if I'm not mistaken, do correct me guys if I'm wrong, but I think yesterday after Isbiya funeral services it decided to step in ya cover all ma cost ema burial services ke sana nema expenses akhona. Department of Home Affairs nayo ikhomentile ukuthi Tomsita kubaba Zakhele to secure the required ID documents. Atokhona phela naye ukuthi abe ne-ID njengoba siyazi ukuthi akanayo i-ID. So uyasho nje ukuthi nebantu bebasho ukuthi bafuna donatela ababi account number, but unfortunately akanayo. But uyasho nje ukuthi yajabula ukuthi induda yakhe finally itohamba kahle njengoba sodoza khona ukuthola i-ID. Bantu abaningi bebamshala hlombe lo bhodi lapha enkundleni yokuxhumana bathi leadership, basho ukuthi they don't blame him ngokuthi athi kubaba wakhe ngeke azamgcwabe before being a deadbeat father, nakumthathela i-protection order before ashona. Do comment your thoughts when down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.